mayambu ahan namaktada pantholiklamgi maikaidagi ikok nonna nulukna khurumjari ngasidi pantholiklamna leptana thajarakpa wari paringda Lotkhraba wari mahaki aroiba tangkak yorakle ngasigi aroiba tangkak asida kari oidiba mayam punna wari asi taraga khangminarasi liglagi mamana laisembada bungo nang aikhoibu sauganuko nangi luhongbase aikhoigi ichanupini yadre aduna mahakna yadrabanina aikhoina nam haraga luhongmusu pamde nang ima khoibu lana lawganuko wahai asi hairakpada laisembado wa amata ngangdana tumillai mamana asumna nganglibado liglasu chanaba pochai puthorlaga hek thorko matangni thungin kansilaktingai mamana laisembada haibo haisingado ligla loina takhi mamana asumna hairambada ligla manunga chanla phangam khide mahak thamoy yamna kaikhi laisembana liglagi mamada tapna sumna hairei mama masana yadrabadi aikhoina kari mo hairuni nam haduna luhongbadi aikhoisu pamde magisu magi ningjaba magi khanjaba leiramganida phare mama mangonda mo hairurano mama adudi chanaba tawrage wahai asi hairamlaga laisembado tholai mahana hek tholakpagadi liglaga mahakka thongin mayoknare liglado laisembana hairiba khudimak loina tahawi tadaba saraduna matau asumna hairei matau asumna mahak ta laisembanang chalage hairo mina achabat khara chakisi hairaga laisembado liglada munna yengi wa mata ngangde ngatang leiragadi laisemba paraparap thoki laisemba hek thoki badagi liglado mamada kaplaga asumna hairei mama karino nangna tawrisibo nangmu ngaubro mi machaduda karino nangna hairidubo nangna tawrise yam pende mama hairaga liglado kaplai mama na makhume karigi pendribano nangna pamdabado mama na haikiba khaktani wa mayam ama haikiba natte nangna yade luhong mutolasi asitani mama na haikiba nangna skun chalo yadana kapla leibado mama yengma ngamde nangi tungi yai phanaba nangna migi mayumda kapla leigadabu saruk haiduna mamana nangna haidingai mamana na haibane hojikti nang wakhan nungaina leirani karigi ichachi diwaruni haibage liglado asumna mo hairei mama masinu pasidi ayaye masinu pasini matam kuina aina ngaijarakpa mahak tabuni aina matam kuina khanjarakpa mahak oirabadi luhongma yaye mama wahai adu hairakpada mamana ha mama di khangawdredana adude nangdi luhongni haibaduda chawtho usu yadre nangi nungaitaba matawado mataw karamna ikhonna yengani nangi tungi nungainaba nangi yai phanabagi mamana hana haidokhibane migi mayumda nangna kaplaga leigadagba saruk haduna punamaksing mamana haikhiba ngaktane mamagi wahai aduda liglana asumna khumlai yaroi mama nangna haidokhibane nangna mabu themgadabani nang hojimak magi manakta challaga nangna mabu haijagadabani wahai asi hairaduna liglado kaplaga mamada tainarei liglana amukasu makha tarai matam kuina ai sikhrabadi punsiga oina yum palaroi haiduna manipurgi mapanda lotlaga leiribani ngasi mana ibu kari khalamgani mama nang yam thuna chatlo nang mangonda amukta hayo natrabadi mahak amuk wakhan nungaitaba henkhiduna manipur thadolaga chatkhiba tare machanupina nungaitana asumna hairakpadagi mamana hairei phare nangna adu yona nungaitrabadi mama chatlaga hairuge matau asum tawna mamana machanupibu themlamlaga laisembagi manakta mahak mana ngangkhibasing ado
soikhibani haiduna mahakna haiba chatle chatpra chattabra di khangde pung amarom leiraga mama do mayumda halae mayumda halakwa matamda machanupi do mama gi pau taning mana langtak nana mama da hanglae mama thengnarakpara kari wari sanare machanupi da mama na tapna sumna hairae pema mama na wari budi saramle mama na phajana hairamlabane ngasai mama na haiba wasing do soikhibane nang mama bu lana lawganu di haikhibane mahak wa kaya khomde mahak na hairakpadadi nang ma ga wari sananingi hai hayeng nu thilase nang mahak thengnaraga nangi haining makhudi ma hairo mama na ayaba pirabane nungthingni pung 3 da mahak lakani haibane asumna mama na machanupi iglada wari kaya tamladuna mathangi numitta lesema madilikla makhoi ani unahanki makhoi ani unaba numitta liglana lesembada asumna hai ta lesemba mama na nangwanda hairibado nangi na taw yengbo iramgane nangwanda phagi tawbu so iramgane nang chawganu ko lana lawganu ko liglagi wahai aduda lesema na asumna khumlai chawde lana su lawde nakhoi gi mama na hairibado tasengna ma achummane nangi aning ma apamba nungda kariguma khara leibagi mama na adumna haiba ngamlibane nangna yaningdrabadi karigi aina nam haduna nangonda lohongsi haigani ningba kairaga talakku pusini ngasi su adum kairi nang yauddraba nang leitraba pusi ase mapoksimagi oina yum paloroi khanduna wasak kaya amachu saklure thajadana taibang sema mapuna nahaka amuk thingnabagi tanja amadi pire adubu ngasidi nangna so aibu mirai pire ngasidi ai manipur sida kuina leithararoi yamna thuna ai mapalamda muk chatkrage lesemna adumna hairakku matamado ligla yamna kappe ligla na phajana haijai ta lesemba nang adumna tawgano kari sulaitaba soikiba wahi amakhakta nangna adumna warawraga chatpado chatkano ngasi aigi punsi sisu nang tabu ngaiduna lakhibane nahak ngaibagi natra ngasi aina yum pandana leiribase kari sulaitaba wa amakhakta nangna adumna warawbadudi yamna pende nangna karigi nakhoigi yumgi ahanjing tharakka matamdasu nangini haiduna pawmata khangandribano nang yamna phattaba mini haiduna liglado hanjin hanjin kappe lesembado liglada waning thina ngangde phare chatlagi hairamlaga lesembado chatke tawe liglana yale liglana sumnam hairai phare nangi wakhana adum yawrabadi ngasigi numitta soidana ai sigani hairamlaga liglado mayumda paraparap satki yum yorba matungda liglado yamna kappe mama hoina phana yamna thenlabasu liglado yadre kona thangdadi machanupi do masa matomta sijage torakpadagi mamana lesembada phone tawrai lesembana phone parakpa matamda mamana asumna hai bungo nang aikhoida amukta lao ligla se phatunum ka thokpa tare wahai ase haiduna mamana lesemba bu kawe lesemba laktingai mamanga duda mamana machanupi liglada asumna hai bema nangna khaliba wakhando yamna phatte ngasidi mama wa aseng mukhudi mo hairage ngasi karigi ichana waraga kaplaga leigani nangna khwaidigi nuksijaba nangna khwaidigi khanjaba mise lesembani haibasu mama khangi nangbu luhongnabagi haijaba tharakliba sisu lesembana tharakhanbane thawrang khudimak mahana sinba ngaktane mahana manipurda lakku matamda mahana nangonda pau khangande karigi khangandriba aduga amaksu luhongbagi haijariba nupase lesembani haiduna
nangonda aikoina takte. Masigi maram khudimak mama nangonda haige. Nahangna matam ama wakhan nungaitaba khanba yadaba. Mi khanna chainaba launaba hek ubaga nahangna wanthabi hawbado. Laisembana nahak phaba senglabara sengdabara haiduna chang yanghanmane. Mahaki mamanaba doctor afaba ma lei hai. Kariguma phaba sengdrabadi nahakku phajana yangansi hairakpadagi changyeng khudimak sing ase laisembana tawhanbane. Nanga laisembagi maramda mama loina khangine. Matau asumna mama na wari kaya tamlingai laisema su changlai. Laisema bu ubada liglado pangkapta kabe. Laisema na su liglabu themle. Mama na haibo haiduga chap manana laisema na su liglada phajana haire. Ngasidi ligla tasengnamak wakhan nungaitaba amadi mi khana chainaba matamda mahak wanthakanbi hawbado loina pharamle. Laisembana liglabu kayagi matik khanjariba kayagi matik nusijariba punamak sing asina maram oiragani mahakna changyeng adusu tawkhriba. Liglada laisembana tapna hairae. Nang natana pusisida aidi kanaga luhongani. Nangdi aigi punamakni nangdi aigi liglani. Karigi nangna namitagi napitana kapkani. Se to'o wahay asi hayraduna laisembagi makhut aduna liglagi mamitagi sinthariba mapi ado nusina taithokpiki. Matau asumna numit kharanigi tungdadi laisema amadi ligla luhongbagi matam leple. Yamna chawna su luhongki nungai yaifana laisema amadi ligla nungaina hingminaki. Mayambu aroibada panthorik lamna amukana khurumjari.